Ustazah, bantu untuk buka السلام عليكم PDF-nya. ورحمة الله، كيف الحال؟ Ah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya Ustazah. Alhamdulillah bi khair. Wa kaifa halukum? نعرض الملف. الحمد لله رب العالمين. اعرض الملف بارك الله. Naam. Ustazah Tisri bisa Ustazah? Maaf Ustazah, Ana coba dulu sebentar ya Oke. Ustazah. Syukran ya Ustazah. Afwan Halaman Ustazah. Halaman berapa Ustazah? 30 38 kalau nggak salah. 38 atau udah selesai nggak sih? Oh, kayaknya udah selesai ya 38 Ustazah. Aku ada yang ingat ini kita udah pernah bahas imalah apa udah lewat pembahasannya? Kita sudah Sudah malas sampai apa? di Imala sudah. Malas sudah Oh, Ustazah. imalah udah. Oh, imalah sudah. Yang ke-11 sudah. Kalau tidak salah yang idogom lagi tidak Ustazah? Oh, Sekarang idgham. idgham, izhar, wal idgham. Oh, Idgham 46 suri. berarti ya. 46. Oke. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. درسنا اليوم إن شاء الله بإذن الله هو باب الإدغام. درسنا اليوم هو باب الإظهار والإدغام. معنى الإظهار والإدغام، هنا نتحدث عن الإدغام الصغير. الإدغام الصغير ما يدغمه الإمام عاصم، وفيه خلاف بين القراء. أما ما اتفق عليه بين القراء في الإدغام لن نذكره. إذا مثل إدغام النون الساكنة والتنوين، إدغام المثلين المتفق عليه، إدغام المتجانسين، هذه مثل أثقل الدعو، أثقل الدعوى، أو أحط، هذه لن نتحدث عنها. الإدغام الذي سنتحدث عنه في جميع هذا الباب سيكون إدغاما صغيرا. يعني لماذا إدغام صغير؟ إدغام صغير يعني الحرف الأول ساكن والثاني متحرك. هناك إدغام آخر اسمه إدغام كبير. الإدغام الكبير يكون الحرف الأول متحرك والحرف الثاني متحرك، فنحتاج للإدغام أن نقوم بعدة خطوات، وهي أولا إسكان الحرف المتحرك الأول ثم إدغامه. لكن الإدغام الصغير يكون في الأساس الحرف الأول ساكن Ustazah, والثاني متحرك. تقطع. نعم، ماذا هناك؟ هل الصوت واضح؟ الصوت متقطع عندي معلومات. الجميع عندكم الصوت واضح؟ واضح أستاذة. إذا بما أنه واضح يكون الخلل من عندك. إذا نقول الإدغام ينقسم إلى قسمين: إدغام كبير وإدغام صغير. الإدغام الكبير أن يكون الحرف الأول متحرك والحرف الثاني متحرك. الحرف الأول متحرك والحرف الثاني متحرك. فنحتاج للإدغام نحتاج إلى عدة خطوات. الخطوة الأولى أننا نسكن الحرف الأول ثم ندغمه في الحرف الثاني، لذلك سمي إدغاما كبيرا. لذلك سمي إدغاما كبيرا، وهذا لن نتحدث عنه لأنه لا يوجد عندنا هنا، ولكن معنا عند الإمام عاصم الإدغام الصغير، بحيث يكون الحرف الأول ساكن والثاني متحرك، لذلك سمي صغيرا لأنه مباشرة نقوم بالإدغام، مباشرة نقوم بالإدغام. طيب، عندنا حرف الذال في إذ. حرف الذال في إذ هناك خلاف بين القراء على إظهار إذ عند بعض الحروف التي تليها أو إدغامها. فهذه الحروف جمعها الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى في قوله: نعم إذ تمشت زينب صال دلها سمي جمال واصلا من توصل. أي نعم إذ يعني عندنا حرف إذ، الذال في إذ. اختلف القراء في الحروف في أوائل الكلمات: التاء في تمشت، والزاي في زينب، والصاد في صال، والدال في دلها، والسين في سمية، والجيم في جمال واصلا من توصل. أي عندنا الذال في إذ حروفها التي اختلف فيها القراء
التاء والزاي والصاد والدال والسين والجيم، أي حروف الصفير مع حرف التاء والدال والجيم. مذهب الإمام عاصم الإظهار. بعض القراء يقولون التمشي، إذ زين، إذ صرفنا بالإدغام، لكن الإمام عاصم يقرأها بالإظهار. إذ تمشي أختك، إذ زين، إذ صرفنا، إذ دخلوا، إذ سمعتموه، إذ جاءهم. الإمام عاصم مذهبه الإظهار. الشاهد من الشاطبية: فإظهارها أجرى دوام نسيمها، أي أظهر هذه الحروف في إذ، أظهر الذال في إذ في هذه الحروف المرموز لهم بحرف الألف في أجرى، والدال في دوام، والنون في نسيمها. هنا الإمام عاصم المرموز له بالنون في نسيمها هو والإمام ابن كثير والإمام نافع هم الذين قاموا بإظهار هذه حرف الذال في هذه الحروف. نأتي إلى دال قد. دال قد هناك حدث أيضا خلاف بين القراء في إدغام دال قد وإظهارها عند 8 أحرف، عند حروف الصفير سين زاي صاد، وعند الحروف الشجرية الجيم والشين، وعندنا أيضا حرف الضاد والضاء والذال. الشاهد من الشاطبية: وقد، أي الحروف التي اختلف فيها القراء في حرف الدال في قد: السين في سحبت، الذال في ذيلا، الضاء في ضفا، الضاء في ظل، الزاي في ذرنب، الجيم في جلته، الصاد في صباه، الشين في شائقا. فقال الشاطبي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: وقد سحبت ذيلا ضفا ظل ذرنب، جلته صباه شائقا ومعللا. أي الحروف التي اختلف فيها القراء أو يدغم أحيانا فيها الدال، تدغم الدال فيها حروف السين والذال والضاد والضاء والزين والزاي والجيم والصاد والشين، أي من الحروف الشجرية الجيم والشاي أو الشين، حروف الصفير سين زاي صاد، وعندنا من الحروف اللثوية الذال والضاء، وعندنا أيضا حرف الضاد. مذهب الإمام عاصم إظهار أيضا دال قد في هذه 8 الحروف. فبعض القراء يقول قد سمع بالإدغام: لقد ذرأنا، لقد زينا، لقد جاءكم. ولكن الإمام عاصم يقرأ بالإظهار: قد سمع، ولقد ذرأنا، فقد ضل، فقد ظلم، ولقد زينا، ولقد جاءكم، ولقد صرفنا، وقد شغفها. فيظهر الدال مع تطبيق حكم القلقلة. أما واتفق الراويان. الشاهد من الشاطبية: فأظهرها نجم، يعني بعد ما قال وقد سحبت ذيلا ضفا ظل زرنب، جلته صباه شائقا ومعللا، فأظهرها من المرموز له بحرف النون في نجم، فأظهرها نجم بدا دل واضحا، أي فأظهرها المرموز له بحرف النون اللي هو في نجم اللي هو الإمام عاصم براويه، وحرف الباء في بدا اللي هي الإمام قالون، وحرف الدال في دلة اللي هو الإمام ابن كثير براويه. تفضلي. Bismillahirrahmanirrahim. Afwan Ustazah semuanya, sebelumnya kami sempat terkeluar dari Zoom. Ya baik, insya Allah kita akan membahas pada malam hari ini terkait dengan materi al-idhar wal-idgham. Nah, pembahasan kita pada malam hari ini adalah tentang idhar dan idgham ya Ustazah sekalian. Nah, untuk pembahasan kita malam ini yang kita akan bahas itu adalah idgham shaghir saja. Adapun selain dari itu kita tidak akan membahasnya. Yang akan kita bahas pada malam hari ini adalah yang terdapat khilaf di antara para qurra terkait dengan hal tersebut. Makanya yang kita bahas malam ini tuh idgham shaghir saja. Dan idgham shaghir itu apa? Idgham shaghir itu adalah ketika huruf pertamanya itu sukun dan huruf keduanya itu mutaharrik atau berharokat. Maka inilah yang disebut dengan idgham shaghir. Huruf pertamanya sukun dan huruf keduanya berharokat. Nah, di sini kita membahas huruf dal pada kata iz.
zal pada kata id. Jadi terkait dengan huruf zal pada kata id ini terdapat perbedaan di antara para qurra ya. Ada yang mengidharkannya atau membacanya dengan jelas, tapi ada juga yang mengidghamkannya. Nah, dan yang kita bahas malam ini adalah bagaimana mazhab Imam Asim ya, pada hal ini, pada huruf zal yang terdapat pada kata id. Nah, ketika huruf zal bertemu dengan huruf ta, huruf zai, huruf sad, huruf dal, huruf sin, dan huruf jim, sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Asy-Syatibi dalam bait 259, na'am iz tamashat Zainabun sala dalluha samiyya jamalin wasilan man tawassala. Di sini ya ada huruf ta, huruf zai, huruf sad, huruf dal, huruf sin, huruf jim. Nah, ketika huruf zal bertemu dengan 6 huruf tadi, maka Imam Asim membaca huruf zal dengan mengizharkannya atau dibaca dengan jelas. Contohnya ya, seperti yang sudah Syekh tadi contohkan, idh tamshi, idh tamshi. Jadi dibaca dengan jelas. Sebagian qurra ada yang membaca dengan mengidghamkannya, contohnya ittamshi. Tapi kalau Imam Asim itu dibaca dengan izhar atau jelas ya. Idh tamshi, kemudian bertemu dengan huruf zai, idh zayyana, sad, idh sarafna, kemudian dal, idh dakhalu, kemudian sin, idh sami'tumuhu, kemudian jim, idh ja'ahum. Jadi semua ya, ketika huruf zal bertemu dengan 6 huruf tadi, ta, zai, sad, dal, sin, jim, maka Imam Asim mengizharkan huruf zal. Dan dalilnya ada di matan Syatibiyah pada bait ke-260. Fa'idharuha ajra dawama nasimiha. Yang membaca dengan izhar adalah yang rumuskan dengan huruf nun. Siapa itu huruf nun? Yaitu Imam Asim dengan kedua rawinya. Imam pertama Imam Syu'bah dan yang kedua Imam Hafs. Nah, sekarang kita masuk pada huruf dal ya, Ustazat sekalian, huruf dal. Nah, sama di sini juga terjadi perbedaan pendapat antara para qurra, ada yang mengizharkan, ada juga yang mengidghamkan. Huruf dal pada kata qad, ketika bertemu dengan 8 huruf, yang pertama huruf sin, kemudian zal, kemudian dad, dha, zai, jim, sad, dan shin. Ketika bertemu dengan 8 huruf ini, sebagaimana yang disebutkan dalam matan Syatibiyah, waqad sahabat zilan dhafa dhalla zarnabun, jalathu sabahu syaiqan wa mu'allala. Nah, maka Imam Asim sendiri mengizharkan huruf dal. Oke, jadi ketika huruf dal pada kata qad bertemu dengan sin, dal, dad, dha, zai, jim, sad, shin, maka Imam Asim mengizharkan huruf dal. Jadi contohnya huruf sin, qad sami'a, walaqad dzara'na, ini ketika bertemu huruf dal. Faqad dhalla, faqad zalama, ya walaqad zayyana, walaqad ja'akum, walaqad sarrafna. Ini ketika bertemu huruf sad, kemudian qad syaghafaha ketika bertemu dengan huruf shin. Jadi yang diingat ini ya, bahwa huruf dal ketika bertemu dengan 8 huruf tadi, maka Imam Asim membacanya dengan izhar. Adapun sebagian qurra ada yang membacanya dengan idgham, tapi Imam Asim tidak. Nah, syahid atau dalilnya ada pada matan Syatibiyah pada bait ke-263. Fadhharaha najmun bada dalla wadiha. Maksudnya di sini adalah yang membaca huruf dal itu dengan izhar adalah yang dilambangkan dengan huruf atau yang dirumuskan dengan huruf nun. Siapa huruf nun? Imam Asim dan kedua rawinya. Kemudian huruf ba, siapa itu huruf ba? Imam Qalun, dan huruf dal adalah Imam Ibnu Katsir dengan kedua rawinya.
نعم يا شيختي. نعم. معنا أيضا التاء التأنيث، حدث أيضا فيها خلاف بين القراء في إدغام تاء التأنيث وإظهارها أيضا في 6 حروف، وهي السين والثاء والصاد والزاي والضاء والجيم، هي حروف الصفير سين صاد زاي، ومن الحروف اللثوية الثاء والضاء وحرف الجيم. الشاهد من الشاطبية: وأبدت سنا ثغر صفت زرق ظلمه جمعنا ورودا باردا عطر الطلا، أي أبدت هنا تاء التأنيث الموجودة في كلمة أبدت حروفها التي اختلف فيها القراء: السين في سنة، الثاء في ثغر، الصاد في صفت، الزاي في زرق، الضاء في ظلمه، الجيم في جمعنا، الواء إلى هذا الحرف. معنا هنا حروف تاء التأنيث، قلنا حروف الصفير والثاء والضاء والجيم. مذهب الإمام عاصم أيضا هنا الإظهار. بعض القراء يقومون بالإدغام فيقولون كذب ثمود، حصر صدورهم، خبز زدناهم. لكن الإمام عاصم يقرأ بالإظهار فيقول أنزلت سورة، يجب أن نوضح همسة التاء، كذبت ثمود، حصرت صدورهم، خبت زدناهم، كانت ظالمة، وجبت جنوبها. الشاهد من الشاطبية: بعد أن قرأ وأبدت سنا ثغر صفت ذوق ظلمه جمعنا ورودا باردا عطر الطلا، فإظهاره أي أظهرها در نمته بدوره، المرموز له بحرف الدال في در الإمام ابن كثير، والنون في نمته اللي هو للإمام عاصم، والباء في بدوره للإمام قالون. هؤلاء الثلاثة قاموا بالإظهار التاء التأنيث الساكنة عند هذه الحروف. معنا أيضا لام هل وبل. لام هل وبل حدث الخلاف بين القراء في إدغام لام هل وبل في 3 حروف: الثاء والتاء والنون. مذهب الإمام عاصم الإظهار، لكن بعض القراء قاموا بالإدغام عند هل ثوب، بعض القراء قرأوا هل ثوب، هل ندلكم، بعض القراء قالوا هل ندلكم، هل ترى، بعض القراء قالوا هل ترى. لكن إمام عاصم براويه يقرأ بالإظهار: هل ثوب، هل ندلكم، هل ترى. حدث خلاف بين القراء في لام بل أيضا في حروف أخرى. لام هل في 3 حروف: تاء تاء نون. لام بل في السين والزاي والطاء والضاء والتاء والنون. هذه الحروف في لام بل حصل فيها خلاف بين القراء. بعض القراء قالوا بس سولت، بل طبع، بل ظننتم، بل ضلوا، بل زين، بل تأتيهم، بل نحن. لكن الإمام عاصم له فيها الإظهار، فقرأ بل سولت، بل طبع، بل ظننتم، بل ضلوا، بل زين، بل تأتيهم، بل نحن. وحكم اللام هنا الإظهار. الشاهد من الشاطبية: ألا بل وهل تروي ثنا ضعن زينب، سمير نواها طلح ضر ومبتلى، فأدغمها راو المرموز له بحرف الراء، وأدغم فاضل والمرموز له بحرف الفاء، وقور ثنى سر تيما وقد حلا، وأيضا هؤلاء المرموز لهم. أيضا عندنا وبل في النساء خلادهم بخلافه، وفي هل ترى الإدغام حب وحملة. ولكن بعد أن ذكر الذين يدغمون قال: وأظهر لدى واع نبيل
Afwan, suara Ustazah kedengeran nggak ya? Kok di Oh, tempat Ana nggak ada suaranya? Sepertinya ada Ustazah yang nggak keluar dengar? Oh, Syekh keluar dari Zoom. sepertinya. Oke. Eh, menunggu dulu ya Ustazah, nanti Ana chat Syekh dulu. Sepertinya gangguan jaringan juga. وصل النت أين توقفت؟ وأظهر لدى واع نبيل شيختي وأظهر في لدى بيت. واع نبيل ضمانه، أي أظهر المرموز له بحرف النون. طيب، معنا مذهب الإمام عاصم في باب حروف قربت مخارجها. أشرح الأول ثم نبدأ في هذا. Nah, Syekhati. Baik Ustazat sekalian, kita lanjut ya pada ta'ut ta'nis. Ta'at ta'nis. Nah, tak ta'nis itu terdapat juga perbedaan cara baca antar para qurra ya. Ada yang membaca dengan mengidghamkannya dan ada juga yang membaca dengan mengizharkannya. Nah, tak ta'nis ketika bertemu dengan huruf sin, sa, sad, zai, dha, dan jim ya. 6 huruf ya. Sin, sa, sad, zai, dha, dan jim. Maka Imam Asim sendiri itu mengizharkan huruf ta ketika bertemu dengan 6 huruf tadi. Maka contoh pada huruf sin, ul, tamam. Unzilat surah. Nah, tadi Syekh sampaikan bahwa ini kan taknya sukun ya, maka wajib untuk memperjelas hamas di huruf ta. Wajib memperjelas hamas pada huruf ta. Unzilat surah. Unzilat surah. Kemudian begitu juga pada huruf sa. Kadzabat thamud. Kemudian sad. Hasirat suduruhum. Kemudian zai. Khabat zidnahum. Dha. Kanat. Ta. Kanat zalimah. Kemudian jim. Wajabat junubuha. Seperti itu. Jadi kita memperjelas hamas pada huruf ta. Nah, syahid atau dalil dari matan Syatibiyah itu bisa kita lihat pada bait 267 ya Ustazat. Fa izharuhu durrun namathu buduruhu. Jadi yang membacanya dengan izhar, yang membaca huruf ta'ut ta'nis dengan izhar adalah yang dirumuskan dengan huruf dal, yaitu Imam Ibnu Katsir, huruf nun Imam Asim, dan huruf ba yaitu Imam Qalun. Seperti itu ya. Kemudian kita masuk pada lam pada kata hal. Lam pada kata hal. Ketika huruf lam pada kata hal bertemu dengan 3 huruf, yaitu huruf sa, ta, dan nun, maka Imam Asim membaca lam dengan izhar, dengan diperjelas. Jadi diingat ya hurufnya sa, ta, dan nun. Jadi dibaca dengan hal thuwibat, afwan, hal thuwiba. Kemudian nun hal nadullukum. Kemudian ta hal tara. Seperti itu. Kemudian huruf lam pada kata bal. Kalau tadi hal, sekarang kata bal. Huruf lam pada kata bal ketika bertemu dengan huruf yang 7, yaitu huruf sin, to, dha, dad, zai, ta, dan nun, maka Imam Asim juga membaca huruf lam pada kata bal dengan izhar. Seperti itu ya. Jadi bal sawwalat, bal taba'a, bal dhanantum, bal dhallu, bal zuyyina, bal ta'tihim,
bal nahnu, seperti itu. Jadi lamnya dibaca dengan idhar. Sebagian qura ada yang mengidghamkan. Contohnya seperti apa? Contohnya bas sawwalat, bat taba'ah, bal dhanantum. Jadi sebagian ada yang membaca dengan mengidghamkan huruf lam. Tapi Imam Asim sendiri membaca huruf lam dengan idhar. Nah, syahid atau dalilnya bisa kita cek di Matan Syatibiyah ayat 270, 271, bukan ayat ya, dah bait 270, 271, 272, dan 273. Dan di situ disampaikan bahwasannya yang mengidghamkan huruf lam pada hal dan bal itu adalah yang dirumuskan dengan huruf ra, ya, yang dirumuskan dengan huruf ra ya. Huruf ra yaitu Imam eh, man huna harf ra muallimati? راء الكسائي. Imam Al-Kisai. Nah, wafa nama فاء حمزة. nah. Ya, jadi yang لأنه أهم شيء عندنا أنه ذكر الذين يدغمون برموزهم. أهم شيء أنه لم يذكر في الإدغام من المرموز له بحرف النون عاصم. يهمنا الآن الإمام عاصم. Nah, jadi di dalam syair tersebut di dalam matan Syatibiyah disebutkan yang mengidghamkannya adalah yang dirumuskan dengan huruf ra dan fa yaitu Imam Al-Kisai, kemudian Imam Hamzah. Nah, namun beliau melanjutkan ya bahwasannya yang mengizharkan adalah yang dirumuskan dengan huruf nun pada kata Nabil. Siapa itu huruf nun? Ya, huruf nun adalah Imam Asim dengan kedua rawinya. Jadi itu ya dalilnya bahwasannya Imam Asim membaca huruf lam pada kata hal dan pada kata bal itu dengan jelas atau dengan izhar. Naam, Syekhati. نعم. طيب نأتي لمذهب الإمام عاصم في باب حروف قربت مخارجها. عندنا هنا نتحدث عن إدغام حرف في حرف واحد. مثلا عندنا نون والقلم. عندنا النون في حرف في كلمة نون والواو في والقلم في القرآن وصلا. إذا وصلنا مثلا أو ياسين والقرآن، النون في كلمة ياسين مع الواو. هنا الإمام شعبة يدغم النون في الواو فيقرأها طبعا بإمالة الياء، يقرأ ياسين والقرآن الحكيم، يدغم النون في الواو. أما حفص يقرأها ياسين والقرآن الحكيم. عندما آتي بوجه الإدغام عند شعبة يجب أن آتي بوجه الإظهار عند حفص. لا يصح أن أقول ياسين والقرآن الحكيم، ياسين وأقف ثم أقول والقرآن. بما أنني وصلت في ياسين والقرآن أصل في ياسين والقرآن عند حفص. إذن نقرأها هكذا، إما نقرأ ياسين ياسين والقرآن الحكيم، أو نقرأها بالوصل ياسين والقرآن الحكيم، ياسين والقرآن الحكيم. إذا إمام شعبة يدغم مع إمالة الياء في ياسين، والإمام حفص يظهر وصلا مع فتح الياء في ياسين. عندنا أيضا نون الهجاء في حرف النون مع واو والقلم وما في سورة القلم وصلا. ممكن أقرأ نون ثم أقف أقول والقلم وما يسطرون، ولكن الاثنين سواء في حال الوقف. لكن في الوصل الإمام شعبة يدغم والإمام حفص يظهر نون والقلم وما يسطرون، نون والقلم وما يسطرون، وصلا الاثنين. ولكن الإمام شعبة يدغم، الإمام حفص يظهر النون. الشاهد من الشاطبية وياتينا أظهر عنفة حقه بدا
ونون. هنا الإمام الشاطبي يقول في ياسين أظهر. من هم الذي أظهر؟ الإمام حفص المرموز له بحرف العين عن، والفاء للإمام حمزة، والحاء لأبي عمرو، ولكن هنا رمز بحق. حق هنا لابن كثير وأبي عمرو، والباء في بدل الإمام قالون. لم يذكر الإمام شعبة في الإظهار في النون في ياسين، لذلك الإدغام هو من نصيب أيضا الإمام شعبة. إذا الإمام شعبة يدغم لأنه لم يذكره في الإظهار. وقال ونون، أيضا كلمة نون اللي هي في سورة القلم. هنا ونون يرمز لها في إيش؟ بسورة القلم. سورة القلم يرمز لها بإيش؟ نون. أيضا معنى الذال في التاء يسمى هذا باب الاتخاذ. يعني كلمة أخذت، أخذتم، أخذتها، اتخذتم، لاتخذت، اتخذت، اتخذتموهم. هذه الكلمات كلها يقرأها الإمام شعبة بالإدغام، يدغم الذال في التاء، تحذف الذال وتؤتى بتاء مشددة فقط إذا كانت الذال ساكنة. لكن عندما أقول أخذتها أقصد اتخذت، هذه لا يوجد فيها إدغام. لماذا؟ لأن الذال متحركة مفتوحة. لكن أخذت، أخذتم، أخذتها، اتخذتم كلها ذال ساكنة. هنا يدغم الإمام شعبة الذال في التاء فيقرأ أخذت، أخذتم، أخذتها، اتخذتم، لاتخذت، اتخذت، اتخذتموهم. ويقرأ الإمام حفص بالإظهار. فمثلا قوله تعالى عندما نقرأ بالراويين ثم أخذت الذين كفروا، ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير. وأيضا قوله تعالى وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده، ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وقوله تعالى في سورة الكهف قالوا لو شئت لاتخذت عليه أجرا، لاتخذت عليه أجرا. هكذا نقرأها مع باقي الأمثلة. الدليل من الشاطبية أظهر اتخذتم، أخذتم، وفي الإظهار 10 دغفلة، وفي الإفراد 10 دغفلة، أي الذين أظهروا في هذه الكلمة المرموز له بحرف العين اللي هو الإمام حفص، والدال اللي هو الإمام ابن كثير، والبقية أدغموا ومنهم الإمام شعبة. تفضلي. Nah, Syekhati. Baik, Ustadzat sekalian, kita masuk pada bab atau pembahasan mazhab Imam Asim pada dua huruf yang atau pada huruf-huruf yang makhrajnya itu berdekatan. Pada huruf yang makhrajnya berdekatan. Nah, contoh ya, pada huruf nun pada kata Yasin. Kata Yasin. Ya, kalau kita lihat di layar ya, kata Yasin kan terdiri dari huruf ya, alif ya, sin, kemudian ya, kemudian nun di akhir ya, Yasin. Dan di ujungnya itu kan ada huruf nun ya. Nah, bagaimana kalau misalnya huruf nun pada kata Yasin ini bertemu dengan huruf waw pada ayat selanjutnya, wal Qur'ani. Nah, ini tentu dalam keadaan wasal ya, Ustadzat sekalian. Ini tentu dalam keadaan wasal. Bagaimana kalau misalnya mau diwasalkan ya, antara Yasin dan wal Quran? Apakah nun pada kata Yasin itu diidghamkan? Nah, di sini terjadi perbedaan cara baca antara Imam Syu'bah dan Imam Hafs. Imam Syu'bah membaca ya nun ketika bertemu dengan waw itu pada kata wal Quran, pada ayat selanjutnya wal Quran itu diidghamkan. Ini Imam Syu'bah ya. Imam Syu'bah. Dan juga ingat ya-nya itu dibaca dengan imalah ya. Pembahasan sebelumnya ya dibaca dengan imalah. Ini Imam Syu'bah. Sehingga menjadi
Yasin wal Qur'an. Gitu ya. Jadi imalah. Adapun Imam Hafs itu membaca nun yaitu dengan izhar. Ini kalau wasal ya, dengan izhar. Jadi menjadi Yasin wal Qur'an. Jadi gitu. Ini wasal. Nah, bisa dipahami ya Ustazah sekalian terkait dengan cara membaca nun pada kata Yasin ini ketika disambung dengan ayat berikutnya. Otomatis nun bertemu dengan waw dan di sini Imam Syu'bah mengidghamkan huruf nun ketika bertemu dengan waw sementara Imam Hafs tidak mengidghamkannya alias membacanya dengan izhar. Seperti itu ya Ustaz sekalian. Nah, tadi juga Syekh sempat mentanbih atau memberikan kepada kita ini ya, peringatan tuh. Kalau kita membaca dengan riwayat Syu'bah itu kita wasal antara Yasin dengan ayat selanjutnya, ayat pertama dengan ayat berikutnya, maka kita wajib juga membaca riwayat Hafs itu dengan mewasalkan antara ayat pertama dan ayat kedua. Jadi tidak boleh riwayat Syu'bah kita wasal kemudian nanti pas datang dengan riwayat Hafs kita pisah. Jadi kalau kita bacanya riwayat Syu'bah kita wasal, maka di Hafs juga kita wasal. Seperti itu ya Ustazat sekalian. Nah, kemudian kita masuk pada huruf nun ya. Huruf nun juga pada surah Al-Qalam. Surah Al-Qalam. Huruf nun pada surah Al-Qalam dengan ketika bertemu dengan huruf waw pada kata wal qalam. Nah, di sini juga sama, Imam Syu'bah itu mengidghamkan huruf nun ketika bertemu dengan huruf waw. Sehingga menjadi nun wal qalam. Adapun Imam Hafs itu membaca dengan izhar. Nun wal qalam. Seperti itu ya. Nah, adapun kalau waqaf sama saja antara Imam Syu'bah dan Imam Hafs. Kalau waqaf sama ya. Nun wal qalam sama antara Imam Syu'bah dan Imam Hafs. Yang beda itu hanya ketika wasal saja. Nah, dalil dari matan Syatibiyah bisa kita cek pada bait ke-281. Wa yasina adhhir an fatan haqquhu bada wa nuna. Maksudnya di sini adalah yang membaca huruf nun pada surah Yasin dan pada kata Yasin dan nun pada surah Al-Qalam itu adalah yang dirumuskan dengan huruf Ain yaitu Imam Hafs, huruf Fa yaitu Imam Hamzah dan Haqqun ya Imam Ibnu Katsir dan Abu Amruh serta huruf Ba yaitu Imam Qalun. Imam yang disebutkan mereka membaca dengan mengizharkan huruf nun ya pada Yasin dan juga pada Al-Qalam. Adapun Imam Syu'bah karena tidak disebutkan maka beliau membacanya dengan mengidghamkannya. Kemudian kita masuk pada huruf zal ketika bertemu dengan huruf ta pada bab ittikhadz. Pada bab ittikhadz. Bab ittikhadz itu maksudnya ini ya, kata akhadtu, akhadtum, akhadtuha, ittakhadtum, lattakhadta, ittakhadtu, ittakhadtumuhu. Nah, ini maksudnya adalah bab ittikhadz. Jadi, untuk bab ittikhadz ini ketika zal bertemu huruf ta ya pada kata-kata yang semacam ini, maka Imam Syu'bah itu mengidghamkan zal kepada huruf ta. Sehingga menjadi akhadtu, akhadtum, akhadtuha, ittakhadtuhum, lattakhadta, ittakhadtu, ittakhadtumuh. Ini Imam Syu'bah. Adapun Imam Hafs itu membaca zal dengan izhar ketika dia bertemu dengan huruf ta. Jadi membaca dengan izhar ya. Contoh, akhadtu, akhadtum, akhadtuha, ittakhadtum, lattakhadta, ittakhadtu, ittakhadtumuhu.
Jadi terdapat perbedaan antara Imam Syu'bah yang mana beliau mengidghamkan dan Imam Hafs yang mana beliau mengizharkan. Kita bisa dapat ya kata akhadtu itu pada surah Fatir ayat 26. Contoh kalau kita mau membaca dengan dua riwayat, maka kita baca dulu dengan riwayat Syu'bah ya. Kemudian nanti kita baca dengan riwayat Imam Hafs. Contoh ya. Thumma akhadtul ladina kafaru. Kemudian thumma akhadtul ladina kafaru fakaifa kana nakir. Ini ketika kita menggabungkan antara riwayat Syu'bah dan riwayat Imam Hafs. Kemudian begitu juga pada surah Al-Anfal ayat 68, Al-Hajj ayat 48, Al-Baqarah ayat 51, Al-Kahfi ayat 77, dan ya, Al-Furqan ayat 27. Dan syahid atau dalil dari matan Syatibiyah itu bisa kita lihat ya pada bait 281 dan 283 ya, yang mana disebutkan Azhir ittakhadtum akhadtum wa fil ifradi asyara daghfala. Jadi yang membaca zal itu dengan izhar ketika bertemu dengan huruf ta pada bab ittikhad ini adalah yang dirumuskan dengan huruf ain yaitu Imam Hafs, dal yaitu Imam Ibnu Katsir, dan ya tidak disebutkan Imam Syu'bah ya, dan tidak disebutkan Imam Syu'bah. Maka ini menjadi dalil bahwasannya ya Imam Syu'bah membaca zal ini dengan mengidghamkannya kepada huruf ta. Naam ya Syekhati. نعم. معنا أيضا أدغم الباء في الميم في كلمة اركب معنا. إدغام الباء في الميم، عندنا يدغم الإمام عاصم الباء في الميم فيقرأها اركم معنا. بعض القراء يقرؤونها بالإظهار، يقرؤونها اركب معنا، لكن الإمام عاصم براويه اتفقوا على الإدغام. وأيضا الإدغام إدغام الثاء في الذال يلهث ذلك، الإمام عاصم أيضا يدغم الثاء في الذال فيقرأ يلهث ذلك. بعض القراء يقرؤونها يلهث ذلك بالإظهار، لكن إمام عاصم براويه يقرأ بالإدغام اركم معنا يلهث ذلك. وفي الدليل من الشاطبية أظهر وفي اركب هدى بر قريب بخلفهم كما ضاع جا يلهث له دار جهلة وقالون ذو خلف. أي وفي اركب يقصد هنا سورة هود، يقصد هنا سورة هود. ذكر الإمام الشاطبي هنا المظهرين قولا واحدا أو بخلف، المرموز لهم بحرف الهاء اللي هو الإمام البزي اللي هي في إيش؟ في كلمة هدى. كلمة فركب هنا يدل على سورة هود. طيب الهاء هدى اللي هو الإمام البزي عن ابن كثير، والباء في بر للإمام قالون، والقاف قريب للإمام خلاد. هؤلاء لهم الخلف، قال بخلفهم، يعني لهم وجهين، يقرؤون بالإظهار ويقرؤون بالإدغام. بينما المرموز لهم بحرف الكاف في كما، والضاء اللي هو كاف لابن عامر، والضاء لخلف عن حمزة، والجيم في جاء يلهث للإمام ورش، يقرؤون بالإظهار قولا واحدا، يقرؤون بالإظهار هؤلاء قولا واحدا، لأنه كتب يلهث وكتب عليها السكون ظاهرة، فهنا معناه أنهم لهم الإظهار. طيب قال له داري، له دار جهلة، هنا أشار لهم أنهم هؤلاء يقرؤون بالإظهار قولا واحدا، وعاصم لم يذكر معهم إذن له الإدغام، ولم يذكر الإمام عاصم إذن عاصم لهم الإدغام. أما بالنسبة لكلمة يلهث، بالنسبة لكلمة يلهث هنا يلهث له دار جهلة وقالون ذو خلف، أي يقرأ بالإظهار قولا واحدا. المرموز لهم لام لهشام عن ابن عامر، والدال لابن كثير براويه، والجيم لورش عن نافع،
هؤلاء يقرؤون بالإظهار قولا واحدا. أما الإمام قالون فيقرأ بالخلف، أي له وجهان، إظهار وإدغام. والبقية الذين لم يذكرهم الإمام الشاطبي سكت عنهم، هم يقرؤون بالإدغام، وهم الإمام عاصم، ومنهم الإمام عاصم. إذن في الأبيات ذكر الذين يدغمون في اركب معنا وفي يلهث ذلك، ولم يذكر ذكر الذين يظهرون ولم يذكر الذين يدغمون. ومن الذين يدغمون الإمام عاصم، من الذين سكت عنهم هو الإمام عاصم. هناك سؤال من إحدى الأخوات يقول: لما لم يذكر في الإدغام الصغير يعذب من يشاء؟ لماذا لم يذكر في الإدغام الصغير يعذب من يشاء؟ لأن يعذب من يشاء باعتبار أنها وقع فيها خلاف، البعض يرفعها والبعض يجزمها والبعض يدغمها والبعض لا يدغمها. فقرأ الإمام عاصم فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، قرأها بالرفع يعني بالضمة، لذلك لم يدخلها في الإدغام الصغير. لماذا؟ لأنها مضمومة أصلا عند الإمام عاصم. لكن إذا كنا ندرس روايات أخرى من الذين يجزمون هذا الفعل ويقرؤون الباء بالسكون، في ذلك الحين نستطيع أن ندخلها في الإدغام الصغير. لكن بما أن الإمام عاصم يقرأ الباء هنا بالضم، فهي لا تدخل في الإدغام، فهي لا تدخل في الإدغام. واضح؟ لذلك نحن نذكر هنا كل ما يخص الإمام عاصم فقط. تفضلي. Naam, Syafatul. Ya, kemudian Ustadzat sekalian kita masuk pada 6. Idgham ba pada huruf mim, ya, pada surah Hud ya, ayat 42. Di sini Imam Asim dengan kedua rawinya itu membaca huruf ba itu dengan mengidghamkannya kepada huruf mim, sehingga menjadi irkam ma'ana. Adapun sebagian qura ada yang membacanya dengan mengizharkan seperti irkab ma'ana, tapi Imam Asim dengan kedua rawinya yaitu Imam Syu'bah dan Imam Hafs itu membaca dengan mengidghamkan ba kepada huruf mim sehingga menjadi irkam ma'ana. Adapun ya huruf idgham huruf sa kepada huruf dal, dan ini ada pada surah Al-A'raf ayat 176 pada kata yalhadzalik. Imam Asim dengan kedua rawinya yaitu Imam Syu'bah dan Imam Hafs juga mengidghamkan sa kepada huruf zal sehingga menjadi yalhadzalik. Seperti itu ya Ustazat. Nah, dan ini bisa kita lihat dalilnya pada matan Syatibiyah pada bait ke-281, 284 dan 285. Dan di situ disebutkan ya terkait dengan surah Hud ayat 42 pada kata irkam ma'ana ya. Jadi yang membaca dengan khulf atau dua wajah, kalau khulf dikatakan maka maksudnya adalah dua wajah ya, yaitu dengan idgham dan dengan izhar. Jadi dia punya dua cara baca, bisa idgham bisa izhar, itu adalah yang dirumuskan dengan huruf ha yaitu Imam Al-Bazzi, huruf ba yaitu Imam Qalun, dan huruf qaf yaitu Imam Khallad. Adapun yang dirumuskan dengan huruf kaf yaitu Imam Ibnu Amir, kemudian huruf dhad yaitu Imam Khalaf, dan huruf jim yaitu Imam Warsh, mereka ini membaca dengan izhar saja. Kalau yang di awal saya baca mereka punya dua cara baca. Kalau yang terakhir ini Imam Warsh, Imam Ibnu Amir, dan Imam Khalaf itu mereka hanya membaca dengan satu cara baca, yaitu dengan diizharkan saja. Nah, adapun Imam Asim sendiri maka beliau membacanya dengan diidghamkan saja. Seperti itu ya. Nah, terkait dengan masih bahas tentang bait 281 sampai 285 ya. Terkait dengan surah Al-A'raf ayat 176 pada kata yalhadzalik, yalhadzalik. Nah, di sini
Yang membaca dengan izhar saja adalah yang dirumuskan dengan huruf lam, yaitu Imam Hisham, kemudian huruf dal, yaitu Imam Ibnu Katsir, dan huruf jim, yaitu Imam Warsh. Jadi mereka membaca hanya dengan izhar saja. Adapun Imam Qalun sendiri itu beliau membaca dengan khulf atau dua cara baca, bisa idgham, bisa izhar. Ini Imam Qalun. Nah, adapun Imam Asim sama ya, beliau hanya membaca dengan idgham saja. Nah, kemudian ada soal dari salah satu akhwat. Kenapa ya pada ayat yu'adzibu man yasha itu tidak dimasukkan dalam kategori idgham shaghir? Ya, kata Syekhah di sini terjadi memang khilaf di antara para qurra ya, ada yang membaca dengan rafa ya. Ada yang membaca dengan rafa, kemudian ada yang membaca dengan jazm dan selainnya ya. Adapun kenapa sampai tidak dimasukkan ke dalam idgham shaghir? Karena Imam Asim sendiri pada huruf ba-nya itu membacanya dengan rafa atau dhammah, sehingga kata yu'adzabu man yasha ini tidak masuk dalam kategori al-idgham as-shaghir. Seperti itu ya Ustazat sekalian. Naam. تمام. عندنا الآن بعد ما انتهينا من باب الإدغام نأتي للسكتات الواجبة للإمام حفص. سكتات واجبة، كلنا نعرف أن هناك سكتات واجبة وهناك سكتات جائزة. السكتات الواجبة هي خاصة بالإمام حفص دونا عن القراء جميعا. لا يسكت في هذه المواضع إلا الإمام حفص فقط وحده. السكت هنا، ما معنى السكت؟ السكت هو توقف بدون أخذ نفس بزمن أقل من زمن الوقف. مثلا نقول مثلا بسم الله الرحمن الرحيم، أخذ نفس، الحمد لله رب العالمين. لكن هناك سكت مثل عليم عليم براءة، هنا وقفت ما بين عليم وبراءة لكن بدون أخذ نفس. طيب، إذن الوقف أن آخذ نفس ما بين الكلمة والأخرى أو الآية والأخرى أو الموضع والآخر، والسكت أن أقف ولكن بدون أخذ نفس، تسمى سكتات لطيفة. إذن السكت هو توقف بدون أخذ نفس بزمن أقل من زمن الوقف المعتاد، وهذا الزمن يتناسب مع سرعة القراءة بحيث لا يخل بسرعة القراءة. طيب، السكتات الواجبة الإمام حفص معنا، السكتات لا تكون إلا وصلا. عندنا عوجة قيمة، عندنا في سورة الكهف الإمام حفص يقرأ عوجة قيمة بالسكت، والإمام شعبة يقرأ بتطبيق حكم الإخفاء عوجا قيمة. فعندما نقرأ ولم يجعل له عوجا قيما، ولم يجعل له عوجا قيما لينذره، وهكذا. كذلك السكت الثاني، موضع الثاني مرقدنا هذا في سورة ياسين، الإمام شعبة يقرأ قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، بدون سكت. لكن الإمام حفص يقرأ بالسكت قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. عندنا مراق، هنا الإمام شعبة يقرأ بالإدغام بدون سكت فيحقق الإدغام، يدغم النون في الراء وقيل مراق، والإمام حفص يقرأ بالسكت وقيل من راق.
لماذا لا يدغم الإمام حفص؟ لأن السكت يمنع الإدغام، لأن السكت يمنع الإدغام. عندنا بل رانا، الإمام شعبة يقرأ بدون سكت، يدغم اللام في الراء مع إمالة الراء والألف. كلا برين على قلوبهم، كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. دائما الإدغام يمنع السكت يمنع الإدغام. طيب إذا الإمام شعبة يقرأ بإدغام اللام في الراء مع إمالة حرف الراء وترقيقها وإمالة الألف. برينا برينا. الإمام حفص يقرأ بالسكت بل مع فتح الراء وتفخيمها رانا، بل رانا. والدليل من الشاطبية على هذه الأربع السكتات: وسكتة حفص، إن هذه السكتات خاصة بالإمام حفص دون أي دون القراء كامل. وسكتة حفص دون قطع لطيفة على ألف التنوين في عوج بلا، وفي نون من راق ومرقدنا ولام بل ران والباقون لا سكت موصلا. أي ذكر المواضع وذكر أنه الذي يسكت هو الإمام حفص في هذه المواضع، وسكتاته تسمى هنا سكتات لطيفة. والباقون لا سكت موصلة، والباقون في حال الوصل لا يوجد لهم سكت. ومن هؤلاء الباقون الإمام شعبة. وهذا ذكر الناظم كما قلت لكم أن الحفص فقط من له السكتات في هذه المواضع الأربعة. بقية القراء يدرجون، يسمى درج، يدرجون يعني يوصلون ويطبقون الحكم المترتب على ذلك. السكتات الجائزة. السكتات الجائزة لعاصم هي السكتات للراويين. مثلا سكتات وصلا عندنا عليم براءة، عندنا هنا يوجد سكتة عليم براءة. لماذا قال جائزة؟ لأنه يجوز السكت ويجوز الوقف ويجوز الإدغام، الوصل مع مع الإقلاب، الوصل مع تحقيق الحكم المترتب عليه اللي هو الإخفاء، الإقلاب، العفو، الإقلاب. عليم براءة يعني. لكن ما قال سكتات واجبة عند حفص، إنه لا يجوز هناك أي وجه آخر إلا السكت عند حفص. لكن هنا بالنسبة للإمام عاصم سمي جائزة. لماذا؟ عند غيرهم بعض القراء لأنه يجوز أن نسكت ويجوز أن نصل ويجوز أن نقف. عند الموضع الأول عليم براءة في سورة الوصل بين السورتين، سورة الأنفال والتوبة. وأيضا عندنا في سورة الحاقة آية 28 و 29 ما لي هلك عني سلطانية. يجوز الوقف، يجوز السكت، يجوز الوصل بالإدغام، إدغام الهاء في الهاء. فنقرأ ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. هذا وقف. ثم ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. هذا سكتة لطيفة. أو الإدغام ما أغنى عني ماليه هلك. نرجع على الهاء، هاء واحدة مشددة. ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. لماذا سميت جائزة؟ لأنها يجوز فيها أكثر من وجه، يجوز فيها السكت، يجوز فيها الوقف، يجوز فيها الوصل، لذلك سميت سكتات جائزة. تفضلي. Baik, Ustazat sekalian, kita masuk pada as-sakatatul wajibatu li hafsin. Jadi kita membahas saktah wajib riwayat Imam Hafs ya. Jadi kalau bicara tentang sakta wajib, maka ini hanya pada riwayat Imam Hafs saja. Adapun selainnya tidak ada. Jadi sakta wajibah ini maksudnya adalah yang ada pada riwayat Imam Hafs saja. Nah, kita bahas dulu apa itu sakta. Nah, sakta itu adalah berhenti tanpa mengambil nafas. Yang mana lama berhentinya itu lebih sedikit daripada lama berhentinya ketika kita wakaf pada biasanya. Oke? Waktu berhenti pada saat sakta itu lebih sedikit daripada waktu berhenti ketika kita wakaf.
atau lama berhentinya sakta itu lebih sedikit daripada lama berhenti pada saat kita wakaf. Gitu ya. Jadi berhenti tanpa mengambil nafas. Dan untuk sakta wajibah sendiri, Ustadzat sekalian, milik Imam Hafs itu terdapat pada 4 tempat ya. Pertama, ketika kita mewasalkan Al-Kahfi ayat 1. Kedua, kemudian Yasin pada ayat 25, kemudian ada pada surah Al-Qiyamah ayat 27, kemudian Al-Mutaffifin ayat 14. Ingat sakta itu hanya ketika wasal saja ya, Ustazat. Sakta itu hanya ketika wasal saja. Nah, Al-Kahfi ayat 1, kata pada akhir ayat 1, kemudian awal kata pada ayat kedua. Ketika kita membaca ini dengan wasal, maka kita bisa, maka menurut Imam Hafs itu wajib untuk ya saktah di situ. Kalau kita wasal. Contoh, walam yaj'al lahu iwaja qayyima. Seperti itu. Di antara keduanya ada saktah. Walam yaj'al lahu iwaja qayyima. Saktah ya. Kita berhenti dengan zaman yang sedikit tanpa mengambil nafas. Adapun Imam Syu'bah tidak ada saktah wajibah di sini. Sebagaimana yang kita bilang di awal bahwa saktah wajibah ini hanya milik Imam Hafs saja ya. Sehingga Imam Syu'bah itu membaca dengan ya, walam yaj'al lahu iwajan qayyima. Seperti itu ya, saudara sekalian. Nah, kemudian surah Yasin pada ayat 52 ya. Pada kata marqadina hadza. Imam Hafs itu ya berhenti dengan saktah ya. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Ini Imam Hafs. Ada saktah di antara marqadina dan hadza. Adapun Imam Syu'bah tidak ada saktah ya. Sehingga beliau membaca dengan قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Seperti itu. Kemudian Al-Qiyamah ayat 27 pada kata man raq. Di sini Imam Hafs itu punya saktah ya. Wa qila man raq. Adapun Imam Syu'bah mengidghamkan nun ke ra. Wa qila marraq. Seperti itu ya. Kenapa Imam Syu'bah mengidghamkan nun ke ra? Ya karena kembali lagi saktah itu melarang, kalau ada saktah berarti tidak boleh ada idgham di situ. Karena Imam Hafs memiliki saktah di situ ya otomatis tidak ada afwan. Ya. Kenapa Imam Hafs di situ tidak mengidghamkan? Karena kenapa? Karena ya kalau ada sakta maka tidak ada idgham di situ. Seperti itu ya Ustaz sekalian. Iya. Kemudian pada kata balrona. Pada kata balrona di sini Imam Hafs itu membaca dengan saktah ya. Kalla balrona. Adapun Imam Syu'bah itu membaca dengan mengidghamkan lam ke ra. Dan ingat ada imalah di sini ya, ada imalah pada fathah ra dan alif. Sehingga Imam Hafs membaca dengan kalla bal rana. Adapun Imam Syu'bah membaca dengan kalla barrena. Seperti itu ya, Ustaz. Dan ini 4 tempat ini Al-Kahfi, 12 Yasin, 52 Al-Qiyamah ayat 27 dan Al-Mutaffifin ayat 14 ini adalah sakta wajibah bagi Imam Hafs. Adapun selainnya maka tidak ada sakta wajibah di sini. Kemudian dalil dari matan Syatibiyah bisa kita cek pada bait ke 830 dan 831. Di sini ya Imam Syatibi itu menyebutkan bahwasannya hanya Imam Hafs saja yang memiliki saktah pada 4 tempat ini.
Adapun selainnya maka di tempat ini tidak ada, di empat tempat ini maka tidak ada saktah. Kemudian kita masuk pada as-sakatatul jaizatu li Asimin. Tentang saktah-saktah jaizah bagi Imam Asim. Jadi kalau tadi as-sakatatul wajibah dan ini hanya milik Imam Hafs saja, sekarang kita bahas as-sakatatul jaizah bagi Imam Asim. Disebutkan Imam Asim dengan kedua rawinya berarti ya, Imam Syu'bah dan Imam Hafs. Kenapa disebutkan as-sakatatul jaizah? Disebutkan as-sakatatul jaizah karena di sini itu boleh untuk saktah. Lahzah. Boleh saktah. Ya, kalau kita berhenti itu bisa saktah, bisa wakaf, bisa juga wasol. Kita wasol. Itu ada pada surah Al-Anfal ayat terakhir sama ayat pertama At-Taubah. Di situ kita boleh berhenti dengan saktah. Innallaha bikulli syai'in alim. Baro'ah, saktah. Boleh juga wakaf dengan mengambil nafas. Innallaha bikulli syai'in alim. Baro'ah. Boleh juga wasol. Innallaha bikulli syai'in alimun baro'ah. Makanya dinamakan saktah jaiz. Karena bukan di sini kita boleh saktah, boleh wakaf, boleh juga wasal. Kemudian ada pada surah Al-Haqqah ayat 28 dan 29. Ya. Contoh ya, saktah. Ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Kalau wakaf. Ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Kalau wasal, maka ha-nya kita idghamkan ke ha pada kata berikutnya. Ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Seperti itu ya Ustazah. Jadi sakta jaizah itu ada pada Al-Anfal 75 At-Taubah ayat 1. Kemudian Al-Haqqah 28 sama ayat 29. Naam Syakhati. نكتفي بهذا القدر. جزاكم الله خيرا وأكرمكم الله. الواجب هو تلخيص الدرس ولكن على شكل تشجير. تمام، على شكل تشجير يعني مخطط، على شكل خريطة ذهنية. جزاكم الله خيرا، فتح الله عليكم، أكرمكم الله، في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan ya Syekhati. Ustazat sekalian, jadi kita cukup pada pembahasan ini ya untuk malam hari ini. Insya Allah kita lanjut lagi pekan depan di Ya'atul Idhafah ayat Safhah halaman 55. Kemudian ada tugas dari Syekhoh. Untuk pembahasan tadi itu kita buat catatan ya. Catatan seperti bentuk apa ya? Bentuk diagram kalau nggak salah. Seperti itu ya, bukan diagram, apa ya namanya itu? Tabel Ustazah. Nanti deh anak kirim. Ah ya, tapi iya, sahih sahih. Syukran sudah. Kayak gitu ya, terus dikirimkan ke grup. Barakallahu fikum Afan, Ustazat, semoga Allah mudahkan. Afan bagaimana Ustazah? Tugasnya bentuk apa, Afan? Apa ya tadi? Tunggu, Afan kayak tadi Ana dengarnya garis gitu Ustazah. tasjil Korito, zihni. Qarita, apa ya bahasa Indonesianya Ustazah? kayak peta, ya peta pokoknya Kayak kayak gitu. ada. Kayak yang ada garis-garisnya, apa ya? Nah, Gitu. Mungkin Kayak Tabel gitu Ustazah. kolom-kolom gitu seperti itu mungkin. Tabel gitu. ya. Tabel ya. Heeh.
Ada lagi yang mau ditanyakan, Ustazah? Ya, Afwan Ustazah, rekaman pertemuan 3 dan 4 belum turun ya Ustazah? Iya Belum belum, di-share Ana ya? udah tanya ke adminnya, katanya insya Allah baru bisa itu pekan depan, karena beliau lagi qadarullah masih ada urusan. Oh iya, baik. Atau Ustazah butuh ini ya, sebenarnya bulan apa ya, bulan awal tahun itu ada juga ASIM, dan ada riwayatnya juga, ada rekamannya juga. Ustazah mau nggak kalau pakai rekaman yang itu? Tapi yang Dengan lama. Ustazah, dengan Syekhah sama. Iya sama, sama syekhanya sama. Oh ya, boleh sih Ustazah, nggak apa-apa. Oke. Insya Allah nanti anak kirimin. Oke, barakallahu fikum Ustazat semuanya. Kalau ada yang mau ditanyakan silahkan bertanya di grup ya Ustazah. Barakallahu fikum. Mari kita tutup dengan membaca doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakillah wabarakatuh. khairan Ustazah Riza. Barakallahu fiik. Ahsanallahu ilaik. Wa iyyakum ahsanallahu ilaikunna jami'an. Barakallahu fikum. Fatahallahu alaikum.